Selbstverständlech, Här President. Ech si frou, dat dote vum Här Minister ze héieren. Mee déi Question parlementaire, déi mäi Kolleg Jacques Henckes gestallt huet, Ech hunn déi net beäntwert. De Minister vun der Fonction publique, deen ass awer zoustänneg fir deen Dossier, deen huet souguer geäntwert, et wier net méiglech, dat ze rechnen. A mir haten, mir haten net méi spéit wéi d'lescht Woch, mir haten net méi spéit wéi d'lescht Woch eng Kommissiounssëtzung, wou d'Madame Minister present war, an déi huet dat nach eng Kéier confirméiert, et wier net méiglech, fir dat ze rechnen. An du hu mer gesot, hei awer, dat kann dach net, Här Minister, dat kann dach net sënn, dat kann dach net sënn, datt dat net méiglech ass, fir esou eppes ze rechnen, well et läit jo awer alles fest. Dofir géif ech mengen, Här Minister, wann Dir d'accord sidd, datt dat berechenbar ass, an Dir sot, et wier schonn esouguer zum Deel do, dann ass jo awer kee Problem, fir déi Motioun hei unzehuelen. Da si mer sécher, datt mer et kréien. Här Minister. Mir brauchen déi Motioun net unzehuelen, fir datt Der et kritt. All dat, wat mir hunn, leeë mir bei där nächster Geleegenheet, wou mer hunn, wann Der et wëllt, an deenen nächsten Deeg an der Kommissioun nidder. A mir ginn dat selbstverständlech och un d'Commission de la fonction publique. Wa mer dann der Meenung sinn, dass dat net komplett ass, selbstverständlech, wa mer dann der Meenung sinn, dass dat net komplett genuch ass, da liwwere mer no an da maache mer dat zesumme mat der Fonction, mat der Fonction publique. D'IGSS misst jo wëssen, iwwer wat fir eng Donnéeën dass se verfügt. A kuckt op der Säit 49 am Projet, do fannt Der eng Rei vun Elementer. Här Gibéryen, du misst awer bal zum Schluss elo kommen. Ech mengen, de Minister huet eng Äntwert ginn. Dann eng lescht Fro, Här Gibéryen. Den Här Di Bartolomeo ass ëmmer frou, wann en e bëssen ënnerbrach gëtt zum Schluss. Besonnesch vun Iech. Jo, voilà. Ech géif mengen, Här President, mer gesi jo, wou dat heiten histeiert, datt déi Motioun, datt déi Motioun net wäert ugeholl ginn. Ech géif dann moi, oder de Kolleg Henckes, déi Question parlementaire, déi mer dem Minister vun der Fonction publique gestallt hunn, mir stellen déi dann nach eng Kéier un de Minister vun der Sécurité sociale am Fall, wou déi Motioun hei net ugeholl gëtt. An da sinn ech iwwerzeegt, datt mer bannent 14 Deeg alles um Dësch leien hunn. Also ech mengen, datt Dir mir net déi Question parlementaire braucht ze stellen. Ech hënneren Iech awer net dodrun. Sécher a sécher. Mir wäerten dofir suergen, datt d'Kommissiounen, d'Regierungsmemberen, d'Deputéierten déi Donnéeë kréien, déi mer hunn. An deem Sënn, Här President, soen ech der Chamber en häerzleche Merci fir déi gutt an intensiv Aarbechten. An zum Projet wollt ech ofschléissend just soen, dass et dat ass, wat mer lo brauchen an dass et e Projet ass, dee richtungsweisend ass, vläit net fir déi nächst 500 Joer, mee awer eise Rentesystem, eise Rentesystem vill méi sécher, vill méi sécher mécht. Villmools Merci. Merci dem Här Minister. Domadde si mer um Enn vun der Diskussioun a mir kommen elo zur Ofstëmmung iwwert de Projet de loi. D'Ofstëmme fänkt.